Atleta taekwondo Timor-Leste Sierra Nisa Xavier Pinto konsege rekolla tan medalla osan-mean ida iha Jogu Desportivu CPLP iha Tersa ne'e. Jogu ne'ebé hala'o iha jináziu Dili ne'e, atleta ho naran Sierra Nisa Xavier Pinto konkista medalla osan-mean iha kategoria feto ho klase 49 kilograma, hafoin halakon atleta Portugal Ana Clara Ribeiro Fernandes. Atleta ne'e hateten, molok kompete iha Jogu Desportivu CPLP, nia hala'o preparasaun tékniku fíziku iha fulan Fevereiru to'o fulan Jullu. Durante preparasaun, iha Fevereiru to'o Jullu, to'o kompete eventu CPLP ne'e, antes treinu hetan buat barak, no mós téknika, hanesan prátika tebes sira-ne'e, fight sira-ne'e, hodi atu hatudu iha eventu Jogu CPLP foin daudauk. Kompete foin daudauk iha eventu CPLP ne'e, Timor iha under 46 kilograma i 49 kilograma, husi nasaun Timor-Leste hetan medalla osan-mean, i mane 51 kilograma ho 55 kilograma hetan medalla osan-mean husi nasaun Portugal. Ho prestasaun ne'ebé mak atleta Sierra Nisa Xavier Pinto hatudu iha Jogu CPLP tinan ne'e, rekolla tan medalla osan-mean ida iha Timor-Leste. Atleta Sierra Nisa Xavier Pinto durante ne'e hala'o prátika treinamentu iha Dojan EGT Balide, no antes ne'e mós konsege partisipa ona eventu nasionál no internasionál sira iha tinan kotuk liubá, mak hanesan jogu kualifikasaun CPLP, Presidente Cup, no eventu internasionál ida iha Nusa Tenggara Timur, Kupang, Indonézia. David Gonçalves, Adriano Verdial, GMN.